Devan zot kartie zeneral, parey kouma nou dir bann komedien osi, parey nou demann zot pou koste devan, parski nou devan Teat Port Louis osi. E la, nou kontign avanse dan lape, lamour. Tou bann dimoun ki pe mars avek nou, tou bann seki kontan la. Donk, ki zot dir, respekte drwa artis. Pli for ki sa, respekte drwa artis. Nou finn montre, nou finn prouve ki nou kapav fer. Nou finn toultan la pou nou promouvar lakiltir. Lamizik li dan nou, se nou savoir-fer. Sa pa bloke koste pou nou montre so valer. Ala li la zordi dan lakapital. Tou bann artis inn rezwenn pou fer trouve ki zot existe. Dan lakapital, artis inn rasanble ansam avek bann fans pou fer trouve ki zot existe. Les nou travay, les nou viv. Les nou respire, les nou viv. Ansam, dan linite, artis pe marse zordi. Enn dat ki bizin res istorik. Zordi dan lakapital, artis inn desid pou fer trouve ki zot existe e ki zot ena zot kontribision. Pa bliye seki zot ti finn promete. Artis bizin ena enn plas pou kapav exprime. Lamizik Moris se osi zot lintere, nou tou konserne. Zot ap fer anpes nou viv, zot ap fer blok nou, me zot pe anpes nou viv. Les nou travay, les nou viv. Les nou respire, les nou viv. Zot ap fer blokaz, zot pe anpes nou viv. Zot ap fer blok nou, me zot pe anpes nou viv. Les nou travay, les nou viv. Les nou respire, les nou viv. Les nou, les nou, les nou travay, les nou viv. Les nou, les nou, les nou respire, les nou viv. Nou pe zis anvi travaye, nou pa pe kokin personn, nou pe zis anvi vinn fer nou metie. Fer enn plas pou nou evolie finansierman, to pou trouve to mem ki sa li pou amene. Parski lamizik li pa konn mani, li to pe ede dan bann problem sosial. Bann loni li inportan pou nou zil natal. Donn nou permi pou nou bann rasanbleman mizikal. Oh, zot ap fer blokaz, zot pe anpes nou viv, zot ap fer blok nou, me zot pe anpes nou viv. Les nou travay, les nou viv. Les nou respire, les nou viv. Zot ap fer blokaz, zot pe anpes nou viv, zot ap fer blok nou, me zot pe anpes nou viv. Les nou travay, les nou viv. Les nou respire, les nou viv. Les nou, les nou. Les nou, les nou. Zwe an live and direct devan nou pep. Les nou, les nou. Kontigne fer nou E la, evolie. E la, nou ena anvi, sinbolikman, nou ena anvi aret devan parlman. Kifer nou ena anvi aret devan parlman? Parski pa bliye ki tou parti politik inn toultan servi lar, tou parti politik inn toultan servi seki nou apel artis. Alor, nou kone ki dan sa parlman la, biensir, se la ki tou zafer deside. E nou, nou demann a tou bann parlmanter, a tou bann depite, a tou bann minis, a tou bann seki konserne, trouv enn solision enn fwa pou tou pou bann artis. E nou anvi ki zot donn nou priyorite. Deki parlman rantre, se nou dosie ki nou anvi ki zot pran kont. E se nou dosie ki nou anvi ki zot pran an konsiderasion. Eski zot dakor, tou bann artis ki la? Tou bann artis ki la, nou devan parlman, ansam nou pou kriye, respekte drwa artis. Pli for ki sa, respekte drwa artis. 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 Nou anvi tou dimoun ki la, ansam nou kriye, stop pirataz! Stop pirataz! Stop pirataz! Stop pirataz! Stop pirataz! Stop pirataz! Nou anvi tou bann artis ki la, pa bliye ki le 30, seki finn pase le 30 desam 2015, nou anvi dir non a linzistis. Non a linzistis. Nou anvi kriye lazistis, drwa egal pou tou. Lazistis, drwa egal pou tou. Ansam nou pli for. Ansam nou pli for. Nou avek zot, nou kapav trouv enn bon solision. Se pou sa ki bann artis pe demann enn high power committee pou ki, koumadir, reget tou bann zafer de A a Z. E nou kontan, la kot nou ete la, ena enn parlman ki la, ek osi le biro Premie Minis ki anfas e ki nou respekte dayer. Se pou sa ki nou demann soutien bann seki dan gouvernman e bann seki dan lopozision, nou kapav asiz ansam avek bann artis e trouv enn bon solision pou ki nou avanse ansam. Se dan linite ki nou pou kapav avanse. Se dan linite ki nou pou kapav trouv lasolision ki pe bizin. Tou dimoun ki la, dir viv Lil Moris! Viv Lil Moris! Viv Lil Moris! Viv Lil Moris! Respekte drwa artis! Respekte drwa artis! Respekte drwa artis! Respekte drwa artis! Tou bann depite, tou bann parlmanter, tou bann minis konserne, espere ki zot finn gagn nou mesaz e zot pou pran nou.